Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi nur al-mudhib lin nisyan bi nurihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Bersyukur kita ke hadrat Allah subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Al-Mawa'idul Usquriyah. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Hadis yang ke-28. Di pembicaraan kita masih dalam cakupan hadis yang ke-28 dari Asma binti Umais al-Khash'amiyah radhiyallahu anha. Ia berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bi'sal abdu abdun tajabbara wa'tada wa ikhtala wa nasiyal kabiral muta'ala. Bi'sal abdu abdun tajabbara wa'tada wa ikhtala wa nasiyal jabbaral a'la. Bi'sal abdu abdun saha wa nasiyal maqabira wal bila. Bi'sal abdu abdun ata wa tagha wa nasiyal mabda'a wal muntaha. Bi'sal abdu abdun yakhtarud dunya bid-din. Bi'sal abdu abdun yakhtarud dunya bisyubhat. Bi'sal abdu abdun du tama'in yaquduhu ilan nar. Bi'sal abdu abdun hawa yudilluh. Bi'sal abdu abdun raghiba badluhu anil haqqi. Sampai pembicaraan kita pada bi'sal abdu abdun du tama'in yaquduhu ilan nar. Seburuk-buruk hamba adalah manusia yang serakah, yang dijerumuskan oleh keserakahannya ke dalam neraka. Nah, jadi antara hamba yang dianggap paling buruk oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah seorang manusia yang serakah, yang dijerumuskan oleh keserakahannya ke dalam neraka. Jadi orang yang serakah, kalau dalam istilah bahasa Arabnya tamak, orang yang tamak terhadap dunia. Nah, sehingga ketamakannya itu menjerumuskan masuk ke dalam neraka. Apa itu tamak? Adalah orang yang tidak merasa cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah di dunia ini. Nah, itu tamak ngarannya. Merasa kada puas, merasa kada habis-habisnya, merasa kada puas tadi Pak. Ya memang kita pada dasarnya manusia itu memiliki sifat tamak ini. Coba kita perhatikan dan kita renungkan. Napa lagi kurangnya Nabi Adam tuh di dalam surga. Hendak nang apa aja ada. Segala macam tersedia. Tapi karena ingin hendak salawasan di dalam surga, nah itu Bang, hendak salawasan dalam surga. Lalu mandangar bujuk rayu iblis. Ujar iblis, ikam dam tahulah kenapa pohon yang ada di dalam surga itu semuanyaan dibolehkan lawan ikan, tapi sebuting pohon aja yang dilarang lawan ikan. Itu damai narannya adalah pohon khuldi.
Ujar siapa? Ujar iblis. Itu narannya damai pohon khuldi. Jangankan ikam memakan mamaraki aja ikam dilarang. Tapi aku bersumpah damai aku madahilon ikam meja. Ujar iblis nih. Itu pohon khuldi artinya bila ikam tamakan daripada pohon itu maka ikam selama-lamanya di dalam surga ini pacang kada dikeluarkan. Dan Nabi Adam tahu sudah pacang dikeluarkan dan akan diutus ke muka bumi sebagai khalifah. Ujar iblis, mun ikam makan buah nengintu tu narannya pohon khuldi, ikam kakal abadi di dalam surga tuh kada pacang keluar lagi. Nah mandangar bahwa selama-lamanya di dalam surga, lalu disitulah Nabi Adam terbujuk rayu dengan iblis, mau memaraki pohon itu, bahkan mau memakan daripada pohon khuldi tersebut. Imbah dimakan, langsung pakaian-pakaian surga itu terlepas daripada batang tubuh Nabi Adam dan istrinya. Hanyar sadar bahwa sudah terbujuk rayu oleh syaitan. Akhirnya dengan sebab itulah Nabi Adam ini diturunkan ke muka bumi. Ujar iblis, kaina ikam bila makan tuh salawasan, tahu aja nangintu nang membuat Nabi Adam tuh turun ke muka bumi, diturunkan oleh Allah ke muka bumi. Kenapa jadi mau umpati? Karena hendak kada merasa puas lagi tuh, mun kada salawasan di dalam surga nih tuh. Nah itulah memang dasarnya kita manusia ini ada sifat ketidakpuasan. Ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seandainya manusia tuh berisi satu lembah daripada emas tuh, hibak selembahan emas saja berataan isinya, maka si manusia ini pasti akan mencari lembah nang kedua. Artinya apa tuh? Kada puas sebuting basic. Padahal tuh sudah lebih daripada cukup. Lebih pada cukup data, iya kada puas juga. Hendak mencari nangka dua, dapat nangka dua ujar Rasulullah, maka inya akan mencari nangka tiga. Dapat nangka tiga, seharusnya mencari nangka empat, sampai dia akan merasa puas apabila muhanya itu sudah dilimbuhi pakai tanah. Artinya apa tuh? Bila sudah dibuat dalam kubur, dilimbuhi pakai tanah, nah hanyar merasa puas daripada dunia ninta. Jadi bila orang tuh merasa tamak, biar nang kaya apa, banyaknya berisi harta, ia merasa kada cukup. Padahal kalau dihitung-hitung lebih daripada cukup tuh. Mun dihitung-hitung sudah lebih pada cukup, ia merasa kada cukup aja. Nah itulah yang disebut dengan tamak, sehingga tamak ini bisa menjerumuskan masuk ke dalam neraka. Liati jenang orang nang korupsi itu miskin gak orangnya. Oh, nang korupsi itu tuh liati aja orangnya miskin ya. Sugih orangnya ya kata. Lawan pipintarnya pulang sidin kata. Sugih lawan pipintarnya. Tapi mun merasa kada cukup tadi tuh, nah lalu mencari aja lagi walaupun dengan cara nang kada halal. Walaupun dengan cara nang haram. Apalagi nang dikorupsi ini duit rakyat, kemana minta ampunnya? Amun ambil duit abahnya Adul misalnya, masih kawa minta ampun lawan abah Adul minta. Tapi mun ambil duitnya masyarakat, duitnya rakyat, nah kemana minta ampunnya? Maka di kita ini ada kasus nih apa nih? Di TV, mulai TV lah. Oh, mulai TV lah. Nah, ada lah.
Nah, naudzubillah kita tah. Ya betul. Nah, jadi tetap Pak merasa kada puas saja. Jakanya merasa puas, merasa cukup, iya sudah. Nah, begitulah dunia kehidupan kita nih. Mun kada kita merasa puas, ya tadi sebanyak apapun harta dunia ninto, setinggi apapun jabatan dunia ninto, pasti akan mencari nang lebih tinggi lagi. Kayak itu juga jabatan tak? Bila kada merasa puas, pasti mencari lebih tinggi lagi. Mun sudah dapat jabatan itu, maka akan mempertahankan jabatan itu kayak apapun caranya. Seperti itu pula kayak apa caranya untuk mendapatkan jabatan, maka seperti itu pula lah akan mempertahankan jabatan tersebut. Kada akan merasa puas. Padahal 10 tahun sudah teh. Ya lah, 10 tahun sudah. Ia merasa kada puas pulang, surung pulang anak nang jadi pejabat, surung pulang bini jadi pejabat, surung pulang dangsanak, nah dan seterusnya kayak itu pang orang nang kada puas nih. Kada merasa cukup tadi teh. Nah, sehingga itulah nang menjerumuskannya masuk ke dalam neraka. Maka ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seburuk-buruk hamba adalah manusia yang serakah, yang dijerumuskan oleh keserakahannya itu ke neraka. Nah, jadi hilangkanlah sifat serakah, sifat tamak di dalam diri kita. Kayak apa cara menghilangkannya? Nah, timbulkanlah sifat qanaah. Nah, apa qanaah? Merasa cukup. Amun dirasa-rasa toh, ya kah? Mun dirasa-rasa kada cukup, pasti Jepang nafsu tunya merasa kada cukup. Nah, maka dilatih nafsu kita tuh dicukup-cukupakan. Dicukup-cukupakan tuh dilatih. Dianggap itu nikmat nang besar, itu adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Terima apa adanya, jangan merasa sedikit terus. Ujar Allah mengatakan kepada Nabi Uzair, ya Uzair, idza asabaka khairun yasirun wala tandur ila sigharih wandur ila manil ladzi razaqaka. Wahai Uzair, jika engkau mendapatkan suatu kebaikan yang sedikit, suatu kebaikan nang halus, jangan pandang sedikit dan halusnya, tapi pandang kepada siapa nang memberi engkau rizki tersebut. Pandang orang nang memberi rizkinya, jangan memandang lawan pemberiannya. Nah, itu insya Allah kita merasa cukup. Bila kita memandang lawan pemberi rizki, insya Allah di situ akan timbul qanaah. Tapi bila kita memandang kepada nikmatnya, kepada rizkinya, maka niscaya kita tidak akan merasa cukup. Apalagi kalau nikmat dan rizki kita itu kita bandingkan dengan nikmat dan rizki orang lain yang lebih ganal daripada kita, kada akan cukup kita. Pandang nang ampun rejeki, jangan memandang rezekinya, jangan melihat ganal halusnya. Mun memandang melihat kepada rezekinya, itu kada bakal cukupan tadi tah. Contoh aja, ini nang memberi ini nih, orangnya kita cintai, misalnya tah, lalu inya memberi lawan kita sapu tangan, itu contoh aja. Amunnya inya melihat sapu tangannya, padahal sapu tangan ini harganya murah, 10 ribu sapu tangan ini, nukarnya di pasar tungging pulang, dijulung lawan orang nang dikasihi tadi tah.
nang menerima ini karena kasih jua, karena cinta jua, maka inya kada melihat lawan sapu tangannya nintu, nang dilihatnya tuh lawan orang nang memberi. Sapu tangan tadi disimpan dengan baik, dicium-ciumnya, padahal sapu tangan tuh seharusnya pacang pacang membersihi paluh, pacang membersihi nang kotor-kotor, tapi kada digunakannya untuk itu. Kenapa? Karena nang dipandangnya ini nang memberi ini nah. Sehingga kadang-kala sapu tangan tuh sebelum guring dicium-cium olehnya. Paham kada mengerti kah? Karena apa? Karena memandang lawan nang memberi ini tuh, walaupun nang diberi itu nilainya halus, tapi karena nang dipandang kepada orang nang memberi, inya kada melihat nang murahnya tadi, nang dilihatnya orang nang memberi, nang dicintai ini tuh. Nah, maka kita hendaknya juga melihat kepada orang nang memberi kita rizki, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita cinta kepada Allah, maka apapun yang diberi oleh Allah di situ akan merasa cukup lawan inya. Tapi mun inya memandang lawan rizki inya aja, memandang pada pemberiannya aja, kada memandang lawan ampun nang memberi, nah maka inya kada akan merasa cukup biar banyak nang kaya apa tuh. Apalagi mun sampai napa naranya membandingkan rizki seorang, nikmat seorang lawan nikmat orang lain, nang nikmat orang lain tuh lebih ganal daripada kita, maka kada merasa cukup dan tidak akan pernah bersyukur dengan apa yang diberikan oleh Allah. Seorang ini padahal buai teh sudah bagalang kuning, tapi maaf aja panggalang kuningnya kada ganal banar tuh. Melihat kawan dihiga, nah ganal galangnya sama pada amas dah. Mun membandingkan ampun seorang halus, ampun inya ganal, habis nang amas nang halus tadi kada tasyukuri lagi, nang dipikirakan kayak apa sekira mengganali nina. Nah lalu marunca-runca aja lawan abahnya lagi, abahnya kada singgawian pulang ya kah, maancam-ancam pulang lawan abahnya. Habis sam abahnya nih kayak apa caranya untuk mencari duit, jalan halal ke jalan haram kada tahu lagi, nang panting maasiakan napa ujar bini tadi. Nah kadangkala itu bisa penyebabnya laki ini mencari jalan nang kada halal karena nang bini itu kada merasa cukup. Itu banyak nang kayak itu. Ini minta maaf aja pang toh, nang laki ini padahal kada hendak membuat korupsi, kada hendak mengambil nang haram dan sebagainya, tapi karena tuntutan di rumah tangga, tuntutan nang bini macam-macam, nah bisa-bisa kayaknya toh nang hati nang laki kada hendak tadi bisa-bisa mau melakukan perbuatan maksiat tersebut. Jadi jangan kita membandingkan nikmat kita tuh lawan nikmat orang lain. Makanya Rasulullah SAW mengatakan, lihat dan pandanglah kalau dalam masalah dunia tuh orang nang lebih di bawah dari kita. Itu masalah dunia. Kalau masalah akhirat, kita hendak memandang kepada orang nang lebih di atas daripada kita. Tuh mau tuh rajin beribadah dan mau tuh bersyukur tentang nikmat. Bila mau memandang terhadap nikmat dunia itu orang yang di bawah daripada kita. Tapi kalau dalam masalah agama, hendaknya kita memandang kepada orang yang lebih di atas daripada kita. Maka kita mau tuh bersyukur. Baisi rumahnya titikan masih bersyukur lagi. Kenapa? Karena berisi rumah, kalahnya nang kada berisi rumah. Nah lalu membandingkan lawan orang nang kada berisi rumah, alhamdulillah berisi rumah walaupun titikan nang kayak ini, tapi ada berisi rumah daripada nang kada berisi rumah.
Amun titikan ini dibandingkan lawan rumah mewah orang lain, nah lalu dia kada kau bersyukur nih itu terjadinya. Isi kendaraan, mogok-mogok, nah syukuri berarti masih isi kendaraan. Allahnya nang basapida aja. Isi kendaraan berarti seorang isi itu. Walaupun mogok-mogok tetap disyukuri karena seorang berisi kendaraan. Jangan membandingkan kendaraan seorang nang mogok ini lawan kendaraan orang nang hanyar-hanyar. Nah lalu kada tasyukuri nih tuh. Bahkan manggurunum kayak ini jaka aku hidup satu awasan kayak ini motor mogok, rumah mirisan. Nah tuh kada bersyukur lagi naratnya. Ada melihat kah orang nang diguring nang di bawah jambatan nang kayak itu misalnya tuh pulang kendaraan kada, isi sepeda kada ada, rumah pun kada ada. Nah itu hendaknya kita bandingkan nang kayak itu, maka kita tidak akan tamak terhadap hidup di dunia ini. Jadi kalau masalah nikmat, jangan kita membandingkan nikmat kita tuh lawan nikmat orang lain yang lebih ganal. Sebaliknya kalau musibah, nah maka hendaknya pulang musibah kita tuh kita bandingkan dengan musibah orang lain yang lebih ganal. Mau tuh bersabar. Bila musibah aja hendak membandingkan lawan musibah orang lain yang lebih ganal, kada apa-apa, itu akan membuat kita bersabar. Tapi kalau nikmat, nah jangan kita membandingkan nikmat kita dengan nikmat orang lain yang lebih ganal daripada kita. Tuh kada mau bersyukur jadinya. Jadi mun kita hendak bersyukur, nikmat kita ini bandingkan lawan nikmat orang yang lebih halus. Amun kita hendak bersabar, maka musibah kita itu kita bandingkan dengan musibah orang yang lebih besar. Kita seberataan pasti mendapatkan nikmat, pasti mendapatkan musibah tuh kada kau dihindari nih. Sudah menjadi sunnatullah lawan kita, pasti kita ini mendapatkan nikmat, pasti kita mendapatkan cobaan dan ujian, musibah. Nah, tinggal bagaimana kita mendapatkan musibah itu bisa bersabar dan mendapatkan nikmat itu kita bisa bersyukur. Jangan kita sabar kapamnya dapat musibah kada kau bersabar dan mendapatkan nikmat kada kau bersyukur. Jadi bandingkan nikmat kita tuh lawan nikmat orang lain. Nah jadi mun kita hendak tadi mendapatkan hati yang merasa cukup, nah maka bandingkan nikmat kita dengan nikmat orang lain yang lebih halus daripada nikmat kita. Dan pandanglah pulang nikmat itu bukan pandanglah kepada orang yang memberi nikmatnya, jangan memandang lawan nikmatnya tersebut, maka kita akan merasa cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kalau dari segi harta dunia, dari segi dari segi harta dan dunia, kita jangan sampai tamak, jangan sampai kita serakah, kada merasa cukup. Tapi sebaliknya, kalau dari segi ilmu, nah maka kita perlu tamak. Ini kada kita ini tak paling. Bila dunia, bila harta kita tamak, sedangkan ilmu kita kada merasa tamak. Seharusnya nang tamak tuh kita lawan ilmu. Karena bilanya kita hidup ini kada tamak dengan ilmu, maka kita akan menjadi jahil. Jadi harus ada ketamakan dalam menuntut ilmu itu, karena salah satu syarat daripada untuk mendapatkan ilmu diantaranya itu adalah tamak terhadap ilmu. Kita ini jeulun tuh rancak juga sampaikan sudah. Mun masalah dunia, bagawi dunia, bini anak diajak umpat bagawi dunia itu. Tapi mun sudah menuntut ilmu manyunyurangan, anak bini kada diumpatakan. Seharusnya sebaliknya, bila nuntut ilmu bawai bini, bawai anak, bawai keluarga, itu seharusnya nang kayak itu. Bila bagawi
handaknya surangan aja, kada usah bawa bini, kada usah bawa anak, mun kawa aja tah. Karena becari harta, becari usaha itu wajibnya untuk lalakian aja, bibinian kada wajib. Tapi kalau untuk menuntut ilmu itu wajibnya lalakian, bibinian. Nah kita ini kan tak paling, berarti kita ini menandakan kita ini tamak terhadap dunia. Kalau sudah mencari dunia, anak bini dibawai mencari dunia ninto. Tapi kalau sudah menuntut ilmu, hanya seseorangan aja, anak bini kada dibawai. Nah itu tak paling ngarannya. Seharusnya anak bini ninto yang dibawai nuntut ilmu, karena itu merupakan kewajiban. Sebagaimana disabdakan oleh baginda Nabi, thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Lalakian nang bapa muslim, bibinian nang muslimat, itu wajib hukumnya nuntut ilmu. Mun sedangkan mencari rejeki, mencari usaha, mencari penghidupan, itu wajibnya lawan lalakian aja. Sebagaimana sabda Nabi, thalabul halali faridatun ala kulli muslimin. Mencari usaha nang halal, mencari napakah nang halal, itu wajib tiap-tiap muslim laki-laki. Bibinian kada wajib. Nah jadi kalau bercari handaknya tuh menyurangan mukawa. Tapi kalau menuntut ilmu jangan menyurangan, bawa bini, bawa anak, agar napa tuh melepaskan daripada kewajiban nang kita misalnya kada kawa mengajari, paling kada kita mengajak mereka untuk menuntut ilmu. Nah jadi kalau dalam ilmu kita diperintahkan untuk tamak, tapi kalau dalam harta dunia maka kita jangan sampai tamak dan rakus terhadap harta dunia tersebut. Karena kerakusannya itu dan keserakahannya itu bisa mengakibatkan, mengantarkan seseorang masuk ke dalam neraka. Selanjutnya, seburuk-buruk hamba adalah manusia yang dikuasai oleh hawa nafsu yang menyesatkannya. Seburuk-buruk hamba adalah manusia yang dikuasai oleh hawa nafsunya. Bahkan seburuk-buruknya ini bisa-bisa derajatnya tuh lebih rendah daripada binatang. Bila orang hidup dikuasai oleh hawa nafsu, maka orang ini lebih rendah daripada binatang. Kenapa? Karena kita manusia ini diberikan akal, tapi akalnya kalah lawan hawa nafsunya, maka dianggap lebih rendah daripada binatang. Karena kalau binatang ini hanya diberi hawa nafsu aja, tapi tidak diberikan akal. Mun kita sama lawan manusia, mun kita sama lawan binatang itu kada menggunakan akal, berarti bukan sama kedudukannya, malah lebih rendah daripada binatang. Tapi sebaliknya, mun kita bisa hidup dengan menguasai nafsu, maka lebih mulia daripada malaikat secara umum tuh. Kalau secara khusus ya malaikat itu kan punya kedudukan yang apa itu yang tinggi di sisi Allah. Nah, secara umum malaikat yang secara umum itu bisa lebih manusia itu bisa lebih tinggi derajatnya daripada malaikat tersebut. Kenapa? Karena malaikat itu inya patuh, malaikat itu inya tunduk lawan Allah Ta'ala, mau beribadah kepada Allah, itu mereka diberikan akal tapi kada diberikan nafsu. Kalau kita bisa patuh kepada Allah, tunduk kepada Allah, taat kepada Allah, dan dapat menguasai hawa nafsu sehingga bisa kita menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita bisa lebih mulia dan lebih tinggi makamnya daripada malaikat. Karena malaikat kada bernafsu, sedangkan kita berisi nafsu, tapi kita kawa mengendalikan nafsu. Nah, maka berarti kita lebih mulia daripada malaikat. Itulah yang disebut oleh Allah bahwa manusia itu sesempurnanya, baik dari segi fisiknya ataupun dari segi kedudukannya.
Kenapa jadi sempurna manusia? Manusia itu memiliki dua nang tidak dimiliki oleh malaikat dan tidak dimiliki oleh binatang. Sedangkan manusia memiliki kedua-duanya, yang dimiliki oleh binatang dan yang dimiliki oleh malaikat. Nah, apa yang dimiliki oleh malaikat? Yaitu akal. Apa yang dimiliki oleh binatang? Yaitu nafsu. Nah, kedua-duanya ini terhimpun di dalam manusia. Jadi manusia itu ada nafsu, ada akal. Sedangkan malaikat hanya ada akal, kada nafsu, dan binatang hanya ada nafsu dan kada ada akal. Nah, maka manusia ini yang paling sempurna berada di tengah-tengah. Tapi apabila nafsunya menguasai dirinya, maka ia lebih rendah derajatnya daripada binatang. Tapi kalau dia bisa menguasai nafsu dan akal yang menjadi petunjuknya, nah maka ia lebih mulia daripada malaikat. Nah, tergantung kita aja lagi. Kita ini punya dua sisi, nang kada dimiliki oleh binatang dan kada dimiliki oleh malaikat. Kita ada nang itu. Nang mana di antara dua ini nang bisa kita kalahkan, maka bisa lebih mulia daripada malaikat, tapi sebaliknya bisa lebih rendah daripada binatang. Nah, jangan sampai kita hidup dikuasai oleh hawa nafsu. Kemudian seburuk-buruk hamba adalah manusia yang hina, yang menolak kebenaran. Di antara manusia yang hina itu juga adalah seseorang yang tidak mau menerima kebenaran. Nah, merasa inya nang paling harat, merasa inya nang paling tinggi, sehingga kebenaran yang datang lawan inya kada mau inya menerima. Itu adalah sejahat-jahat ataupun seburuk-buruk hamba, kada mau menerima kebenaran. Abu Jahal tuh kurang apa lagi? Bertamuan lawan Rasulullah, bergaul lawan Rasulullah, melihat mukjizat Rasulullah, melihat keanehan dan keajaiban yang ada pada Rasulullah. Tapi karena inya kada mau menerima kebenaran, maka itu dianggap seburuk-buruknya hamba. Kada mau menerima kebenaran, padahal tuh melihat mukjizat Rasulullah dengan mata kepala seorang, ya tetapnya kada mau menerima. Bahkan dalam riwayat tuh keajaiban Rasulullah tuh dipadahkannya sihir. Saking tertutupnya hatinya tuh kada mau menerima kebenaran, sampai memadahkan itu merupakan sihir dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal itu hendak mempreng Rasulullah, mempreng aja orang akan-akan wah ini, hendak menjebak Rasulullah, lalu berpura-pura garing di hadapan rumah, di hadapan pintu itu digali lubang oleh Abu Jahal. Jahatnya perangai Abu Jahal ini. Lalu mengirim utusan memadahkan, minta padahkan lawan Rasulullah bahwa Abu Jahal garing. Mendengar bahwa Abu Jahal ini garing, Rasulullah pun hendak mailangi kepada Abu Jahal tersebut. Ketika sudah hendak maingkang menjajak lubang yang dibikin oleh Abu Jahal tadi, lalu Jibril mengatakan, berhenti wahai Muhammad, jangan engkau injakan karena di sini ada lubang yang dibikin oleh Abu Jahal. Kada jadi Rasulullah, bepaling Rasulullah, bulik Rasulullah. Abu Jahal ini mulai rumah sudah maintip, nah malihatakan. Kayak apa nih sekira tatajun ke dalam lubang linta, sudah beintip oleh Abu Jahal. Melihat Rasulullah berpaling kada jadi. Lalu Abu Jahal mengiau, mairingi kepada Rasulullah, Muhammad aku garing, kenapa berpaling? Mairingi lawan Rasulullah. Kada sadar lagi nang di muhara lawang tadi lubang seorang gali, pas seorangnya nang tertajun ke dalam ninto.
hendak mengiringi Rasulullah tadi itu mengiau sini Muhammad aku garing kenapa jadi babulik iringi sini ke sini tetap mengiringi Rasulullah pas kan diingat lagi tuh seorang nambah ulah lubang tadi maka lubangnya dalam diulur tali sedalam-dalamnya sepanjang-panjangnya ya kada sampai tali ini tuh tapi Rasulullah dengan mukjizatnya mengulurkan sorbannya akhirnya Abu Jahal nih kawa keluar dari lubang tadi jaka Rasulullah biarkan tuh aro kada kawa keluar lagi tapi Rasulullah tetap membalas dengan kebaikan dan mengulurakan dengan dengan sorbannya akhirnya Abu Jahal nih kawa keluar setelah keluar berterima kasih jakada malah mengucapkan dasar hebat sihir engkau nih Muhammad ayo mana ada orang sudah ditolong kayak ini malah dianggap itu sihir oleh Abu Jahal. Nah inilah diantara sifat orang-orang yang tidak mau menerima kebenaran walaupun kebenaran itu dapat dilihat dengan mata kepalanya sendiri tapi karena hatinya yang buta, hatinya yang tertutup maka orang tersebut tidak mau menerima kebenaran. Padahal kebenaran itu lawan siapa aja kita hendaknya menerima. Bahkan ujar Imam Ali karramallahu undur ila man qal wala tandur ila ma qal. Undur ila ma qal wala tandur ila man qal. Undur ila ma qala wala tandur ila man qala. Pandanglah kepada apa yang dikatakan, jangan dipandang kepada orang yang mengatakan. Yang dipandang tuh ucapannya bujurkah kadakah? Mun bujur tarima. Tapi mun melihat kepada orang yang mengatakan, nah ini bisa kada menerima kena. Apa aku menerima aku tuha, inya halus. Apa aku menerima aku alim, inya jahil dan sebagainya. Nah lain sebagainya. Maka itu bisa menutup daripada kebenaran tersebut. Maka kalau kita ingin menerima kebenaran itu, lihatlah dari apa yang dikatakan, jangan kita melihat kepada siapa yang mengatakannya. Walaupun orangnya walaupun orangnya kakanak, tapi yang dikatakannya tuh bujur, ambil. Tapi walaupun orangnya pejabat, orangnya tinggi kedudukan, terhormat, tapi mun dikatakannya tuh kada bujur, jangan dituruti, jangan diambil. Kayak itu kalau contohnya tuh apa tuh narannya ceramahnya Zainuddin Imzid. Amun nang keluar itu walaupun dari hayam, tapi nang keluar hintalu ambil. Walaupun itu dari presiden, tapi nang keluar ninto nang kuning, nah jangan diambil. Ya kah? Jadi undur ila maqal wala tandur ila manqal. Pandang nang dikeluarkannya itu napa? Mun yang dikeluarkan itu sebuah kebenaran, ucapan nang bujur walaupun dari orang nang rendah, dari orang biasa, dari orang nang kada bapangkat, rakyat jelata, itu bujur ambil. Tapi kalau yang datang itu dari walaupun dari orang siapa? Orang yang terhormat, orang yang punya kedudukan tinggi, tapi ucapannya kada bujur, maka jangan diambil. Ya tadi contohnya, walaupun dari hayam, keluar dari kalimatnya ninto, nah panarannya hintalo, nah maka ambil. Tapi walaupun dari seorang manusia, tapi yang keluar dari nintonya kuning, nah itu jangan diambil. Itu perumpamaan aja, sehingga kita bisa menerima kebenaran tersebut. Selesaikan hadis tersebut. Nah jadi itu kaina kita sambung. Di sini ada kisah Umar bin Abdul Aziz. Itu aja dulu, mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Lu minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin shalihah wa ala ma nawi salatus shalih ila hadratin nabi al-fatihah. Syaitan rajim. Bismillah.
Iya kan. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma sallallahu fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Ya,